APHLC Amreng Constituency Committee lapen Rongchejeng APHLC Booth Committee atum chelangsi son thom aputhak pherangke amei kephapon. Rongker ager along BJP aposter ketar. Amreng Constituency along ex-president Rajesh Phangcho, Robinson Ronghang, Amreng Constituency along Organizing Secretary lapen Rongchejeng APHLC Booth Committee along President Robin Phangcho latum BJP along chepa-okdun aputhak. Son thom. Amreng Constituency along ex-president Rajesh Phangcho alangli kedamtang jail kejang ahut APHLC pen tangka maha pen chenglok thangnat ta cherapdundedet aputhak. Aphrang neli BJP dobom ahut abangke hala akehai Rajesh Phangcho abang alangli halabangso ahut APHLC along klem abang pulo mate akehai lo alangli. Alangli ko-an lone neliphan nangkethan, hei, apharman pen kedanglok ladak BJP along kedodun nangne, lake chokche pu alangli un-an neliphan nangthan peme mesen pensi neli abang ta neli ning chemathalo, ahoklo. Nelitum ke khei along kachelangdam nangji ta porpor kenangsot pu pen neli ning chirui pensi neli non APHLC along nangchepa-okdunlo. Lapen alangli pu-an neliphan akijume nangthan pen alangli abang hala chokche pu along dun thujoi abangke neli ahin pen abangke ningduklo labang. Lasi ilitum Karbi akhei along un-an abang aphan keme thanpo, akehen along dun thujoi titi lapuson abangke leaders non pen ephrang Karbi akhei angbong along abang pavedet nangji pusi neli ahin pen abangke chiningrilo. Lasi alangliphan abang neli sapso neli ahin pen abangke ningduklo. Neliphan un-an keme nangthan pen alangli akehen pu along chevar dun chok abangke. Lasi neli ahin pen abangke ahoklo, alangliphan ningduk pemelo. Non neli rong asor aphan an ladak APHLC along chevan thai pensi alangli abangke hala pudun thuje. Lasi mo ephrang non kevangji Karbi akhei along abangke lapuson abangke ilitum chechongthui seroi redet nangji. Lasi neli ahin pen abangke lapu-an chok. Lo neli ke ladak Rongker asanhut along netum do, lasi asas along nangpebon pithip labangke, ladak pebon nangji adim kali. Ket along nangpebon pithip pulote neliphansi nangkelang rok ason mandetlo, neli longdet kali, lason mondir ta do abang along ta, lapen ako Christian atum along ta do, ba Hindu atum along ta do, lason amondir along ta pebon thai longji ma lapuson aron pulo tangte. Lasi nelitum abangke ladak abangke longle pusi neli matha. Lapen neli ahin pen ke kedon unde ladak. Jong party along sitame, lason asanhut pebonpo abangke neli ahin pen ke objection dun kok. Lapen thu ako hala lalo, lasi ladak abangke nelitum rong along alamthe abangke nelitum arnam ahenpi ason ladak Rongker, Rong-ok pu adim lo. La-an ta kalilang nelitum ke min Santar adim lo thulang, lasi dak abang chelangno dak ason dokoklo. Lo, bang kethom Robin Phangcho, Robinson Ronghang lapen Rajesh Phangcho. Alanglitum tame un-an nelitum aphan pirthe along koson ma keme keheno ephrang kevangji alam sian ta nangthanlo. Nelitum ta arjudunlo sitame alanglitum abang pini arni abangke ladak pen chi-o buk lasonsi theklong. Lasi laso kachi-o along abangke nelitum labangso PS along kaluksonji thangnat ta ave. Athema Robin Phangcho alangli sitame la-an rat det pen kedamtang an tame kachari chalong pu theklongle. Lapen ke Rajesh Phangcho akehai alangli sitame bang kaprek kali, nelitum aporial lo neli ke. Sitame alangli kedunji abangke ningduklo, alangli ta chokche. Ladak abangke labangso party along klem kedam tingki oi ta. Lasi ansose si non muluk chingrum thulo. Lapen ke BJP, Congress, APC aphrang kedobom atum tame non nelitum alongsi vang-etlo, laso PS along ke. Lasi dak abangke akaprek aparty nangkehaidunji pu atovar si avelo. APHLC si dak a-polling pen ke haivekpo non election ta. Lasi kadokave neli kapachini, nelitum kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame chinilo. Lasi non ephrang kevangjilang abang Karbi akhei ringdok ringni pen do nangji, lapen ilitum along aron kethanpon. Kedamtang ilitum aphan ikeja abangphu Rajesh Phangcho alangli ilitum aphan penang an akeme alam nangthan pen non abang alangli along kaprek alang methang jongjong ale aphan kaprek a-political party along damjuilo. Voiphit sitame non ilitum dak number 9 Amreng constituency along chepaduk rapet songjapo songjapi APHLC along chepaduk neinei atum aphan an sitame kapachiniji alamthe lason helo. Nanglitum kadokave ta ning, alangli president akehai dak pen damjui apot keklem ning oi ruilo, lason abang matha nangne, athe alangli kedamtang 2023 an July 28 arni alangli Diphu rongsopi an kedam pen alangli kopilone baha kelangno ajoine pen alangli raikom asai atum along chingnang cheklo lapen laso aphi alangli hem kangsam along dolo lapen laso aphi ta nelitum APHLC party pen cherapdunbomlo. Cherapdunbom aphi sitame alangli non chiklo jon throk aphi hem vangdet aphi abang alangli lahai kerap chetengne thai pen alang methang akeng tong kachar theng asonsi alangli klemlo. Athe alangli inut keja abang mesen pu keho apot rong arat atum ta, rong arat lapen constituency arat atum ta lapu cherap chetobomlo sitame non angthek ketheklong abangke alangli kelu kelomdet Karbi arat atum aphan pangrumsi angsong rungsing thu plamji lasonsi alangli kemathalo. Voiphit sitame alangli ko-an ma alangli president dobom ahut keklem kedam kachepaduk lake ilitum constituency arat atum anta chini rapetlo. Lasi alangli asonson ilitum along pen kedam ke ning ke-oi nangji, ali ning karong nangjilo, athe ilitum ajat akam le klempo non setame, lapen isi abang sonlo puji ho ilitum, e-ok arlo jongsi akeso do, e-ok arlo angsu jongsi do pulote laso angsu aphan hekjok pavar chor nangji, lason thakthaksi pine ahen phurui puno, alu abosta puno, isi abosta along akethu do pulote laso akethu khumjok pen var chorche pulo tangte, ilitum laso alu ta thubom thubom meeting son thakthaksi alangli tame non pilone amethang jongjong mate ilitum aphan nangkakhelaji aphan alangli planning arlo. Athe alangli non abang pulo, responsible ave pusi pu sitame alangli jail pen vangdet, hem kangsam pen vangdet, alangli konat adim si karjap ma alangli methang chechinine. Non ne kosong deng si dobom lang ma pu alangli chechinine. Chechininedet apotsi alangli damthap damphru tongthap tongphrulo lalo. Lasi alangli non BJP along kedun ke alangliphan kopilo la, Amreng constituency a EM Rina Terangpi sitame alangliphan monit mesen kapinchongji aphan kali lake, ilitum kadokave ta chinidaklo. Athe alangliphan ke risim, non la election ahut risim aphan, repon aphansi enchot. Jongsi ji pulo tangte non la ilitum kedamtang 2017 pen Rina Terangpi along cherapdun ding aphan kopi pulo tur-et pen te. Non ta do ke Rajesh Kro asonson aphan alangli right hand lo, kopi pulo tur chor ke. Lason athak dolo dak ta, Jirikindeng along ta men jongdam-et-etlo. Alangli along kacherapdun, kaiketa aphi vidun pi atum aphan pi pulo tur-et ke. Lasi ilitum kadokave ta manghudun nangne, alangliphan non alomso la election apor ahut alangliphan full power pidet ansi pinchonglo, alangliphan kedo kedam, hem konglong sitame alangphan konat ma kedo kedamji sitame hem konglong tame kethik pi anta dolo, lapen alangphan power kipi la-anlo rong along adon adon, sonlo adon adon kapahumri dam. Alangphansi EM ansi pinchonglo lapu, kopi ma kenangji tame nangrappo la-ansi alang kechak damlo. Sitame kedamtang 2017 pen non 2024 anlo ningkan throksi anlo BJP a government, ilitum Amreng constituency along tame Rina Terangpi kachari. Puvoiphit sitame dak ilitum Amreng constituency along bang suri krip ho sose a-Karbi arat atum aphan pini arni kopilo kerap thek ke. Thang akerap ta pithekthe lasi non alanglitum, Rajesh Phangcho lake constituency committee along president lo kedamtang, non ke ex president lo. Lapen Robin Ronghang sitame constituency committee along office secretary lo, lapen Robin Phangcho abang ke Rongcheng a PS along alangli president lo pu. President lo puvoiphit sitame alangli Rongcheng a PS along pini arni an sitame monit kapangrum lapen sai kapachun lason abang thekdunde. Lapen Robin Ronghang pusitame alangli arpu abang chevek dong, alek chi-i dong amat akam chiklemkle. Arpu kai ta chevek dong long nangji, seta akam klemkle pulo tangte lake leader pu hok un-e. Inut leader pulo tangte akam si klem pangcheng nangji. Hala aman le kachinghor nangji ali lalo lasi. Ilitum ex president aphanta kedamtang ke nelitum chelang rapet non chekak dak amat sorsa varet pu alam kali, alangli tame alang methang a-career chelangle, methang konat angdeng ma karjap chechinine kaiketa man abang chinghor king long nangji lasonsi kematha. Non ta alangli kematha ke la-an arat pangrumlo, angtonpon lapensi neli hadak akethedung chepalongdamji pusi alangli kamatha. Puvoiphit sitame alangli hadak ke akethe alangliphan man kapchoji pu alam abang ave, alangliphan sakor si chongponji. Athe ilitum chinilo alangli kedamtang nithom aphrang lo alangliphan Amreng a-constituency along a-headquarter ke Jirikindeng puvoiphit tame BJP atum kachomatha Hawaipur along ansi mandal office ta pondetlo, BJP mandal office. Lasi alangli inut constituency president pen alangli BJP party along chepa-okdunji aphan anta Amreng constituency headquarter along chepa-okdun longle hot, atok Bihari arong ho, Bihari asarbura alongsi alangli apharlo chejordamlo, lapen ilitum dak Rongchejeng PS arat atum aphanta amen en pensi alangli chejordamlo. Lasi alangli inut keja abang pulo tangte, kemesen abang pulo tangte lason keklem. Lapen rat atum tame kemanghuvedetji aphansi nelitum aphan, nelitum pachini pen chiningri ponlo. Lasi non dak Rongcheng akhei Rajesh Phangcho sitame alangli PS methanglo, alangli PS methang along alangli dunjui sitame non PS keja atum alangtum APHLC along ingtangkring si dolang, lapen ke alanglitum along kedunji aphan kali, bonta me alangtum alangli kedun pen ajok dak a-PS ke memuchotji. Lason angring si nelitum ketheklong, lapen ingtangkring si non APHLC along keja ponbomlo. Lasi nanglitum media atum aphan tame, New Fast lapen Karbi Anglong Live atum tame nangkahumri thek apot nanglitum aphan churu si bilam tita nangtonkoklo. Kardom.